Les demandes d'enregistrement des petites et moyennes entreprises sont en hausse. C'est le constat de la SME Registration Unit, un département qui opère sous l'égide du ministère du Développement industriel, des PME et des coopératives. L'officier en charge de cette unité, Maurice Chikamchon, explique que cet intérêt grandissant pour se lancer dans l'entrepreneuriat a été accentué avec l'avènement de la Covid-19. Le statut de PME permet aux détenteurs d'accéder aux différents plans de soutien mis en place par le gouvernement. L'enregistrement des PME peut désormais se faire en ligne également. Dans un entretien accordé au JIS, le responsable de la SME Registration Unit, Maurice Chikamchon, nous donne les détails. Wi, se SME Registration Unit ena de fonksion. Setadir ke premierman, nou donn konsey bann personn ki dezir mont enn lantrepriz, nou explik zot tou bann prosedir, bann formalite, e osi bann schemes ki zot kapav benefisie, e osi bann plan ded. E deziem kiksoz ki nou fer, se anrezistre sa bann lantrepriz la. Personn, tou konpagni, si zot panse zot sif dafer ki pou mwins de 50 milion, e zot kapav vinn anrezistre e obtenir enn sertifika de PME. Tou sekter daktivite, o moman ki li tir enn business registration card, e li pey so trade fee ouswa li exante de sa peyman la, zot kapav apply pou enn sertifika. Kom enn individiel, e zot bizin donn nou zot business registration card, e osi so kart idantite, e osi zot bizin dir nou ki kote zot pou fer sa aktivite la. Kelkefwa, ena bann aktivite kapav fer alamezon mem, sa zot exante. Me si zot pe fer bann aktivite komersial, indistriel, sa nou pou demann zot ki zot bizin ena bann permi neseser. Il est vrai, dan lalwa, inn mete ki 14 zour, le sertifika bizin delivre. Nou, nou fer li de tel fason ki nou fer li dan within 7 zour. Premierman, zot kapav gagn akse o plan de finansman ki le minister Finans finn mete, e osi bann plan de finansman de la DBM. Kot zot kapav gagn loan, swa pou demar zot lantrepriz, swa pou konsolid zot lantrepriz osi. Setadir ke apartir de Covid, petet o moman de la konfinnman la mem, e le unit nou ti pe travay depi lakaz, e nou ti pe resevwar bann queries, bann personn ki interese demann biznes. E osi nou ti pe anrezistre sa bann lantrepriz la. E pandan sa konfinnman la, nou anrezistre 120 lantrepriz e nou reponn bann queries. E par laswit, o mwa de zin, nou remarke ke boukou de nonb de personn pe vinn vizit nou, pe telefonn nou, petet swit a bann mezir ki finn anonse par le minister Finans pou ed bann PME. Biensir, petet sa moman de konfinnman la, inn fer bann personn reflesir ki, pourkwa pa demar zot prop lantrepriz e kre zot prop anplwa, e osi zot trouve ki pandan konfinnman, ti bizin boukou bann prodwi e ki zot ti bizin, petet zot pe panse si sa bann prodwi la pa vini, petet nou bizin prodwir li lokalman. Se pourkwa ke ena enn kanpagn isi ki nou lanse, ki bizin konsom lokal, bizin protez lindistri lokal e donn lapopilasion travay. O mwa de zin, nou resevwar apepre enn 800 personn ki vinn sir plas isi pou pran ransegnman, e osi bann telefonn. E nou delivre 314 sertifika pou le mwa de zin, ki enn rekord dan nou zanal. De zanvie a zin, nou ti ena apepre 1200 lantrepriz. Pli boukou pe pans pou rant inpe dan kiltivasion de legim, idroponik, e zot trouve ki ena enn demann, hein, kot ena manze, tou bann prodwi ki manze, ena boukou bann madam ki vinn avek bann proze pou fer bann food items, kot zot kapav fer li alafwa lamezon, e osi bann zafer tailoring. Nou trouve osi ki boukou de zenn e madam, mazorite dan sa group la. Bann personn, zot pa bizin deranze, swa zot vinn isi a Port-Louis, swa zot al dan bann biro, bann lantenn de SME Mauritius atraver lil, zot kapav fer li online. Nou ena enn ladres, setadir online.smemu.org, kot zot kapav apply direkteman, epi zot upload tou zot bann dokiman. O moman kouma nou gagn sa, e sa, le process al pli vit. Epi nou kapav koresponn ar zot e zot notifie osi o moman ke le sertifika, setadir laplikasion finn aprouve. E pou nou dir ke depi sa finn lanse, 35% de nonb de aplikasion ki nou pe resevwar, se online.